بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axinu, o na Alla tiga hana, o joppe ŋa ti Alla toxon ŋa, nan ti Alla annabi ɲimmen kamma. Alla di ɲa o ra dersunun cigindi waxatinu ku noxondi, do lojurun ne go sababu ŋa do sallen xadimeɲi. Alla da wo nema nan pinnoyi no yonkinun cahanten toxo, mo garini lenki ŋori na ɲille kati dersu ŋa, irisalan dersu be go maxa, irisalan dersu 112, o hay ke ɲari lenki. Nangemu tenenŋen kota, hijo xaso a 17, hijiriyancine 1444 sine. Nan daga gemu tubabuncine 2000 do sino 19, xasu segundi a 19. O ga babu be lenki, ken ni babu salatil idain. Ha? 18. Ha? Hijo xaso a 18. Tubabuncine 19. Ma ke ya? Aha. O n daga. باب في زكاة العين. Mana joppa zakat ne? Aha. Yo, o joppa na. Aha. O warono hube di lenki, ken ni jakka ɲayi. Jakka, naburen jakka. Ha. O hayrono ken ɲi babu a di lenki. Ke hay babu 22 ɲa. Ha, o n daga. باب في زكاة العين. A ti babu fi zakatil ayn. Kanŋen do xalisi xulle i huruban toxo. Araben xannen di ga na ti al ayn, ha, tubabun, hoye, kanŋe xalisi xulle i su huruban toxo ɲaani al ayn. Ayni Araben xannen di dingiranu yogonu wa no ŋa, a ni i yale hala ɲa maxa digamen munasaban ga noxu be. Ayni wa ɲaana noxu yogo jiɲaxe. Ay ga na ti jakatil ayni, o nti tini ke, peut-être digame ke ndo jiɲaxen jakka ɲa, ayi, an do kanŋe a do xalisi xulle. Jakka ŋa baka naburu soxunto benu di, ken ni ku hilliya. Walla ma naburu siginto. Naburu soxunte kanŋe a do jakka. A do xalisi xulle. A ga na kiɲanda ŋa hakke boy, an ga jakkan bagandine, awa, an ga jakkan bagandine. Digame ke, a ni ke ɲa kamma. O yogo wa no ŋa. Ken ga na maxa, naburun tanpo ɲaani minan tirindine ya. A ga n xawa, an ga na yelema, an ga kebe kitana noxondi. Jakkanti ke ɲimme jatinŋa. Mais jakka ŋa naburu soxunte be jatinŋa, ken ni a wasa, kanŋe a do xalisi xulle. Ma ga na ɲi, a ga na haraxe, a ga ɲaana kebe waxati su di i yige ho ŋa al hala. Misale, an ga jamane be, i ga sefa ɲa i gana, walla i ga euro ɲa i gana, walla i ga dala ɲa i gana. Ken kanŋe do ken xalisi xulle nisabe kebe harini koni. An da kun eron xalisinu benu ga maxa, walla an cefan xalisinu ku benu ga maxa, an ŋa ni do ken kanŋe haqqe haraxume, a ga gemme haqqe be jakka ŋojo bina an xa maxa ti ken ɲa. Amma hube geni jawharnun ŋa, ko jama, jakkanti ken di, an ga na ken kita, ma an ga na gaga bire be. Ha, an ga na gaga bire be, a ga ɲa xalisiya, ke bire o na yaxe mure, xalisinu ku be na an gida an jamanu ku gaga, i ga gemu se hanpaxu ku be na, i sigidi nisabe baga, wali ma nisabe baga. An ga na ro kummendi, an di kire n kumme, an di jaba, an di kire n bagandi, walla mexen binne, walla a wasa xoymeti, jakka nta wojobine a yimme jatindi. Nanta an ga na kummen jaba, an gedi kiren kita ba ka noxondi, a ga na gawa gemu ke garamu paka an ga jakkan bagandi la. Ma an ga na gaga, na yillandi na ɲa xalisi xulle, walla na ɲa kanŋe, walla na ɲa xalisi ndere bire be, ke bire a haqqe ke na hayi gelli jakka ga wojobe di, walla jakka ga ma wojobe di. Yo xa ke be me jati, o ga koyini nanta an ga na ke haqqe kite di, an ga ke haqqe bagandi jakka ŋa, ken ni xalisi xullen do, a wasa kanŋe ɲa. Aha. والحرث. A ga ti babu. Babu mana yere kun babul uqul, haqilun pollaqe. Haqilun ga rono tu pollaqe be nan kiɲe jakkan pakken tuwaxun ŋa. Digamen ni ro keɲe. Aha. والحرث. A do soxante. An ga na ke be soxo. Soxanponu benu ga jakkan ga wojobi di, Alla ga na dunŋe kuncu xa warini koni, soxanponcu xa he jakka ga wojobi di. Soxanponu yogonu wodi, jakkan wojobi ken di, kun xa kiten bangandi, babun ɲa hay ke kundu. والماشية. A do awa masiya. I ti de xiri masiya yi, parce que a ga na ra an kontindi bane, a ga ra merendi bane, awa misiginaxun ŋa, awa killen ŋutu, awa terne nan daga na lato ba kan. I ti nangoren ŋa kati maxa, jaxangoren ŋa kati maxa, ɲogongoren ŋa kati maxa. Misiginaxun ni i halle koyini non ke ŋa. Kun xa naburu siginto, walla i na ti naburu intinto. Ha, o ga tini ke ɲa ra ŋa al an'am. Ha, kara hommumu benu, i ra ga ɲaana lehiya ŋa, hommumun qabilanu kun naxati. Ku benu ra ga ɲaana lehiya ŋa, jakka ŋojobi kun ɲa di. Ku benu ra ga ɲaana lehiya ŋa, nan do jexe, sugo ndo ɲogome, ku kundun naxati, ku yogo Alla na ɲaana lehiya ŋa, i Alla na ɲaana hadiya ŋa, ku naxati xadi jakka ŋojobi ku wa di. Amma herun do sinu, jakka ma wojobi kun di. Ken ga goban maxa moxo su di, jakka ma wojobe di. O me ti ma ŋa na ɲa na jula ɲa yi de, an ga gobona, an ga gagana. Ke bire, ken xa sine ŋa na an ɲi noxo be, an ga jakka bagandi moxo be, ken xa wodi. Aha, o n daga. وما يخرج من المعدن. A do ho be ga baka dambanŋen di. Soninko na ti dambanŋe. Ha? Dambanŋen ni meni ya, ho be ga baka ɲiɲen ŋure. An ga ɲiɲen xoloxotini. Na ho be bagandi. Ha? Wa ken xa jakkan konanda. Meni ni kundo a gedi taxandi hilloy. A ti jakatil ayn, o tani do kanŋen do xa suxulleni. A yi letini ma'adini. Ma'adini ke be hayere kundu, minin bakke di. Xa suxulle, a do kanŋe. Bon, ku an baka ma'adini ke di. Gella ŋa na kire ɲa bagandi kummen di. Walla an gedi jama ɲa bagandi. Jakka ma wojobe da ga gobo gobo ma ŋa na gaga bire. Nanti garamun pakke yogo ani, an jama ŋa na ken baga, an ŋa ke haqqe bagandi jakka ŋa, ayi. Xa digame ga haxa di taxandi hilloy, babun joŋaro a ti al ayn, kanŋen do xa suxulle. Haxa di ma'adinin konanda xadi, ke ma'adinin bana ne xa suxullen do kanŋe ɲan bakke. Yalli nti bana ba walla a suwan bana, o na ti a suwan bana, mais différence be ŋi naxa, o na ken konanda. Différence be ŋi naxa, an ga golli, an ga kanŋe ɲa gollini. Ha? An ga kanŋe ɲa gollini, an golle ŋa, an ɲige hoŋene kanŋe ɲa, comme jamane be i ga hoŋene kanŋe ɲa, misalen di, walla an ke ni kanjula ɲa, bo ken menen cusa. Sine ŋa na timme, an na kanŋu benu ga maxa ni, i ga gemme garamun pakke be, haqqe be ga koni nanti jakka ŋojobe ke haqqe ya di, ken ga kita maxa. Ken ni 20 dinara, warna konanda. 20 men xalle. Men xalle ni menu me, o soninkan xannen di, ken ɲa hay dinar. Awa gemme garamunu naxati. Men xalli baane. 20 ke men xalle, i di jaten da gemme 80 do garamunu karay. An na jakkan bagandi sinen ga yille. Yo manna gadi taxandi, nan daga ma'adinen xa duran koni yere. Ma'adine, an ga na ri, an ke hontan maxa. Alli nan xenu ɲiɲen ŋa, an ga jabana na kanŋen baganda noxondi. An ga na kan pakke be kita, a gadi 20 men xalle baga, ken ŋa ni 80 do garamunu ko karage a gadi baga, sina ɲille murente de. An na bagandini ken kota bana ne. Kumbene xara an ga na ra jaba xadi, an di kumme tana jaba, an da me kita xadi, wa hakaza ken ŋa xati, ken moxo bana ne. Ke a na gadi taxandi, xa, a ga na ɲi 20 ke men xallen be sinen ga yille maxa, i ga ta na jakkan bagandi. An ga haqqe ke be bagandini, an ga na kummen jaba, an ga da me 20 men xalle kita, ken paqqi bana ne an bakka. Ke a na gadi taxandi, xa ken ga he, a su ni jakka bogu moxo bana ne ke ya. Ba an ga na an giri kumme ke jaba keta, an giri kebe kitede, an ga na jakkan bagandi, ma waga keta jakka baganden taxan. An na ri, waga sinen ga na timme, an na illa jakkan bagandini. Gella ga na ga man naxas. Yo, ke do soxo an bon xanta bana. A warini ken xa konanda, soxo an bo an ga na soxo. A gadi awa, komo sikki mude baga, ken ɲa na 5 awsuqi ke. A gadi ken baga, an ga da jakkan bagandi, an di wara an kompendi, nanti keta ga ɲi go ho ɲani. A ga na hari sino 10 ya saxan maxa, jakka baganden taxay. An ga da jakkan bagandi sina bane ta na wose. Parce que an fete commerce ay, an di soxo a ta nan tanga i ga na, an ga di ko hume, a ga di hakke su ɲa, jakka bagandi bane, an ga di ken de be tanni, an taxa jakka bagandi. A honda. وذكر الجزية. Awa sagallen xa hin kono xadi. Silamaxun ga di sagallen coxondi kafiri ɲa, kafiri ballana. Kebe silaminun de xiri kati silamaxun ŋa ma dunŋe, sinati awa saso on taxa gajaŋa, xar sagallen kini. Ken cagalle xa ga bakka moxo be keta, a warini ken xa ko, xa haxa ɲomo xa a kisuɲen. Kafirinu ɲa ha sagalle lagana, ha, silaminun ŋa, biren be gelli, silaminun ga hammiti dunay, nan xoto a wasa dinan ŋa, i gedi i hammillo a wasa duna hoyendi, Allah subhanahu wa ta'ala, a di hinun ŋa, a di ɲa ke ale hala di, a xa tunga banna, anta hobure de ber. Allah. Anta hobure de ber, na hobure de ber abada. وما يؤخذ من تجار أهل الذمة والحربيين. Ado hube gare gene gelli jimma dunkonu, layidu dunkonu, commerçanu, silaminun dawlanu, i do dawlanu benu gadi, awa layidun kinime, xa moxo gaja xa do toxo dinandi, wona sagallen kina xay. Silamaxun dunŋe ti ken ŋa. Parce que hikima xore wani ken xa noxondi. I ga dunŋe nanti a sagallen kinni layidu dunkonu, bo ku, i kun kundu keta, o dinta me gajaŋa. I ga na ri keta nan cimme. O gudo ku soro kundu, o suni awa alihala banu ɲa, me manni sino so ku gona burun kinne, awa, o ga ma ɲa silaminu ale kuɲan. I na xusanta hakile go kita, i na ro silamaxun noxondi. Kenni a wasa, i na ti layidu dunkonu, i xa commerçanu ŋa na ro jamanen di, i di marchandisenu ŋa na ri, na li ho muri, i ga na ro debun noxondi, o nta xusantana tini, o da xa nta dina bane, o ni na burun xa xa du bane, la. Silami an do kafirin ŋa na layidu laga. An ke ɲimmi mi an xawa ke layidu xotondindin an ta hari kafiri ke. Woni haqqe ya kono, a ga ra a ga yo kelli, a ga ra gaboyi o jamanen ŋa, a ga ri ho muriya, awa ga ri o gouvernement tuga ke haqqe. Ha? Ken xa hinkonŋen ŋa babu ke di. Wal harbiyina ado soro benu gajaŋen godi naxa. Ha? Xo Makka do Medina. I ga ɲi me gajaŋa ganni. Faren ŋa xatin ŋa sallallahu alaihi wasallam, walla haranda waxati be sa, waxatinu benu gajaŋu ŋa na soxo. Ha, i commerçanu ŋa na kille muri, ga na wisanu muro wa mulla wo na li gaganda xa jamanu ŋa. Silamaxun dunŋe tay, i nda layidun kina nante a xari. I ga na ri, i di yoku ku ga na ri, keme gajaŋe godi naxa, i ga ro ti o layidu ɲa yi, An ti gemmo ga tini, o nan xusa kene, o ni naburu legiya. Mais i rini condition ɲa kamma. A ga nda ri, i be ga na million baane gaga, an nan xawa ke haqqe ya tugana. I be ga na wujine gaga, an nan xawa haqqe ya tugana. Ba warini ken cu hin ko ŋen ko babu ke noxon di. Bo ke babu kunda an ga na xara an ga tunu nanti silamaxu ni dina telenŋonte. An do sere be ga me kerni. Xa madama an giri layidu ɲa kine. Silaminu ɲimmanke ɲa geri layidun kine, walla silami baane su geri layidun kine, a geri Qur'an di silaminu ɲimmankon da nanti ke kafiri hulanan ke layidun kine nan tana li o debundi a garanti. A minin do tampindi, waxati nuwa, o tarano an ga ŋalla, le nasaranu na layidun kini nan tollo i jamanu noxon di. Mais oro halle keta, kota banga wisa murna, a interdit ɲanda, an na ke ɲa, an na ke ɲa, aha. Mais an ke ŋa na ro keta, an ni mini ɲana. An na ɲa hiyana ŋa, an na ɲa kennana ŋa, an na ɲa drogu gagana ŋa, an na kesu ɲa kunda. An di layidun bonondi. An di layidun bonondi. On daga. Wa zaka. Kono ko pinde wa. Soro gono wa kumbenu debe nati kahirunu ɲani Allah ntoro ganati. Est-ce que ken ni hoye wa? Xadi ayan xarindan. Yahudanu. I ti meni. Ha? I ti, anto kamma fil ummiyin. Laysa alayna fil ummiyina sabil. Sabil. Ha? Laysa alayna fil ummiyina sabil. Wa yaquluna ala Hari kebe an ga modinu ŋalla, i wa ke digame hoyni. O kubenu ga direnu do baten, o ni, o na ɲige bakke, tora sunte. Wallahi tora ɲane. Kafiri. Laxa alqiyama n kota Allah subhanahu wa ta'ala nta telle mumini bane sunti i tanun cigindini arjanna noxondi, na ɲi kafiri bane wa yimbendi na haqqen toxan abada. Nanti kafiri yogo ha yimben noxondi, a haqqen ŋa mumini yogo ye a ken pa arjanna noxondi, ken ti ɲana abada. Allah na kutunuwa. Ani kutunuwa. Kebire islam be gana dunnene nanti kafiri nabure ɲani o gari kita moxo sudi. Ho honta xotonta xasara ŋa hadamare me maxa alqiyaman kota. Dinanta an po sire, an na ŋuri ha xorono baka ŋure wa wala an kapalle ma mijani hasanatin noxondi. Ti parce que a haqqen dan petu ya an callunda, an cumunda, an jakkanun xorono baka ŋure. Na kaman gollun xenceta, a kaman patelle arjanna tanke golli sirenŋa. An ken patelle jahannaba ti a kaman golli burenŋa. Gareɲa. Nanti kafir nabure an na i ga moxo be gallinŋa nda gareɲa. Allahu subhanahu wa ta'ala di daganda annabi ɲimme nda gajanŋe ŋa na ɲa. Aha, o ndaga. Wa zakatul ayni. Ha? Wo kebire, kafiri. Comme wa sikere. O na o me hakkile ɲankandi kafiri. An ga na golli kafiri maxa. Parce que o hay gollini a maxa sasa. Duro xoto a ke ŋa man jamba, an ke na maxa jamba. A ga man jamba, an ke na maxa jamba de. Parce que an ga na jamba, alqiyaman kota, a ho buruku, an ken pay ku ɲawta, a ken pa, an ken po surunŋutu. Mais est-ce que ho sire a ken maxa? Parce que a ken gollen te xencene. A golle ganti xencene. A ken ga telle jahannaba a keta. A ken xa haqqen ŋa an ken ŋa. Gelli kafiri ke golli burengeni tonu bane. A ken pakke ke be ga ŋa wa 100 kilo baka. Ya ken 100 kilo ŋo ho bure ya kutunu baka golli buru kudi. Na ka hanken golli burunŋa. A ga na hanken golli surumpunŋo an golli burunŋa ti 50 kiloyi. An nan xawa killen kitanga tele arjanna. Mais i ti kafiri yogo haqqen ŋa ŋa 100 kilo. I di kafiri ke ho bure 100 kilo i di wutu na ko hangolli burenŋa. Minin jitandan ke maxa sasa. Golli bure ɲa jitandan maxa. An ken pay telle jahannaba ti ken kafiri haqqe kebe ga ŋa i gedi kuta ho bure kedi na ko han po burunŋa. Parce que ho siren ta maxa. Kebire silami nan xawa i du korosini ke ŋa moxo siri. Kafirin dolo minnen da jeniyen da kirti karta. A da ken deberi duna di na ɲille ke ɲa kutunu na waranke awan cilami mijane awa seyatin noxonte. Amma tandi perdin kita. Katinu ni in karanto ɲa, karambelinu ɲani. O ni ga moxo be ga linŋo da, silamaxu matunŋe. Yalla Allah ga no kisi. Assalamu alaikum.